Che aikuaase mba'ére epojuka, ma'erã aikutupa nde pirére ha emoĩmba hese ta'anga. Mba'ére emunda. Mba'ére epombyepoti. Ñandejára umía ndohechukái ndéve. Anivéma upéicha eiko. Ikatu ko'ẽrõ emano avei epojukárõ. Iñe'ẽpe he'i pe nde ejapóva, upeichaite ojejapóta avei nderehe. Nde eimo'ã ndejapúrõ Ñandejárape. Embyasyha ndejapu haguére. Ko'ẽrõ ndejapukuaa jey, ejerovia'arã hese. Ani eñembotavy. Che ra'y, ejapysaka che ñe'ẽre. Upéva he'i ndéve.